Maitei mba'éichapa. Ko árape jahesa'ỹijóta tero ñemoambue. Tero ñemoambue he'ise España ñe'ẽme accidentes del sustantivo ha ñande jahecháta mbohapy tero ñemoambue. Ñepyrũrã jahecháta meña ñemoambue ha ko meña he'ise España ñe'ẽme género ha kóa oñe'ẽve hína pe kuña ha kuimba'e reko, se refiere más a la parte sexual. Upévare oĩ umi meña jojáva ha oĩ avei tero apytépe umi imeña'ỹva. Jajuhúta avei pe papy ha ñañe'ẽta umi tero ipapyteĩva, ipapykõiva ha ipapyetáva. Péva he'ise accidente de número. Ha avei ipahápe jahecháta avei mba'éichapa jahecharamo ko ñande ñe'ẽ guarani oguerekóva umi tero arapuru. Péva he'ise ikatu ñañandu jahechakuaa araka'épa ojepuru umi tero, ikatu ojepuru ko'ág̃a, ojepuru va'ekue térã upéi. Ha ñepyrũrã jahecháta meña, accidente de género. Ha jaguereko kuimba'e meña, kuña meña, meña ñoja ha meña'ỹva. Kuimba'e meña. Ko'ã tero hína oñe'ẽ umi kuimba'e reko. Pe iñe'ẽ pe ijysaja rupi ñande jahechakuaa oñe'ẽha kuimba'ére. Avei ko kuimba'e meña oiko umi ñe'ẽgui oñembojoajúrõ chupe umi ñe'ẽ kuimba'e, karia'y, me ha macho. Techapyrã. Jaguereko karai ha upépe pe ñe'ẽ rupive añónte jahechakuaa ikuimba'eha. Kavaju upéichante avei. Ha katu memby ja'érõ memby ndajaikuaái ñañe'ẽrõ kuimba'e térã kuñáre ha upévare ñambojoajuva'erã pe ñe'ẽ kuimba'e. Vaka avei, vaka hína kuña ha katu ñambojoajúrõ chupe pe me ja'ehaguéicha ojepuru oipuruhaguéicha ñande ypykue ména, pe ménagui osẽ pe me añónte ha upévare vakame oñeñe'ẽ hína pe tórore. Ha upéi ipahápe jaguereko kavara. Ñañesẽrõ peteĩ kavara ha'éva kavara kuña ja'eva'erã katuete kavara macho. Kuña meña. Oĩ umi ñe'ẽ avei jahechakuaáva oñe'ẽ voi pe kuña rehegua ha katu nahesakãporãirõ ñambojoajuva'erã pe ñe'ẽ kuña ipahápe. Jaguereko vaka, jahechakuaa vaka ha'e voi kuña meña, kame ha'e peteĩ kuña réra. Ha upéi jaguereko avei pe mitã jey ha jahechakuaárõ pe mitã nde'i ñandéve mba'eichaguápa meñápa oguereko ha upévare jambojoajúrõ kuña ñañe'ẽ hína kuña meñáre. Ha upéicha oikuaái umi mymbakuéra jagua ohechakuaa ñandéve peteĩ jagua machoha ha katu ja'érõ jagua kuña ñañemongeta hína peteĩ kuña meñáre. Meña joja. Meña jojápe jajuhu umi tero ndahesakãiva ñandéve mba'épa hína, kuña térã kuimba'e. Ndajahechakuaái. Memby upéicha ojeipurúrõ ikatu ñañe'ẽ hína kuña ha ikatu ñañe'ẽ avei kuimba'ére. Upéicha oiko avei temimbo'ére, mbo'ehára ha mitã. Meña'ỹva. Meña'ỹva hína ha'e umi ndoguerekóiva meña, no tienen sexo. Apyka, una silla, no tiene sexo. Yvytu upéichante avei. Ha avei umi mymba chu'i, los animales muy pequeños, ndojechaiva imeña, oje'e hesekuéra oike avei ko meña'ỹva apytépe. Upéva jaguereko ñati'ũ, lembu, tarave. Papy, accidente de número. Ko papy apytépe avei oñemohenda papyteĩ, papyeta ha papykõi. Papyteĩ. Oiko chugui ñambojoajúrõ tero peteĩ teroja omoteĩva. Ha ñañemongetárõ teroja omoteĩva ikatu jajuhu irundy hendáicha. Teroja omoteĩva techaukarãva, mba'éva, papapýva ha jekuaa'ỹva. Tembicharã jahecha ko jagua. Jagua ha'e pe tero ha pe ko ha'ehína pe teroja omoteĩva. Péva hína techaukarãva. Pe yvytu, pe hína teroja omoteĩva ha yvytu tero. Peteĩ apyka, peteĩ hína peteĩ teroja omoteĩva papapýva ha apyka hína peteĩ tero. Amo karai. Upéicha jejuhu jey pe karai ha'eha pe tero ha pe amo hína pe teroja omoteĩva techaukarãva. Papyeta. Papyetápe jajuhu ijysajakuaa rupi, morfológica, ha péva oguereko mokõi jey, ha'etéva ha mbohetáva. Ha pe jaguereko avei papyeta puru, péva he'isehína por su estructura sintáctica. Papyeta ijysajakuaa rupi, morfológica. Jaguereko mokõi jey, ha'etéva, ha'etéva oiko chugui ñambojoajúrõ ñe'ẽky pe teróre. Techapyrã jaguereko karai, kuéra ha upéi jaguereko ñe'ẽnguéra. Upéicha jahechakuaa oiko hag̃ua pe ijysajakuaa rupi ha'etéva jaipuruva'erã pe kuéra ha pe nguéra. Kuéra jaipuruva'erã umi tero ñe'ẽ jurugua ha pe nguéra jaipuruva'erã umi ñe'ẽ tĩgua ndive. Mbohetáva, papyeta, ijysajakuaa rupi mbohetáva. Upéva oiko chugui ñambojoajúrõ pe teróre ita ha eta. Techapyrã jaguereko jaguaita ha kavajueta. Pe ita jaipuru hína umi ñe'ẽ opáva pya'e táva ndive. Ha pe eta ojepuru umi tero oñemohu'ãva peteĩ pya'e kangy ndive. Papyeta puru. Oiko hag̃ua peteĩ papyeta puru jaipuruva'erã teroja moteĩva papyetáva ha upéi peteĩ ojava'erã peteĩ teróre. Tembicharã jaguereko ko'ã karai, ko'ã hína pe teroja moteĩva papyetáva ha pe karai hína pe tero. Heta karai. Heta jey ha'e hína peteĩ teroja moteĩva papyetáva ha karai hína pe tero. Mokõi apyka upéichante avei oiko chugui papyeta puru ha mayma yvoty avei. Upéicha oiko chugui sintácticamente peteĩ papyeta. Papykõi. Ko'ã tero kuéra hérava papykõi noĩri papyteĩme ha noĩrinte avei papyetápe. Ndajaikuaái mboýpa hína. Ja'érõ jagua ndajaikuaái ñañemongetárõ peteĩ jaguáre, mokõi, mbohapy, óga, ndajaikuaái ñañe'ẽrõ hína peteĩ papyteĩre térã papyetáre. Ha ja'érõ avei apyka añónte ndajaikuaái mboýpa hína, peteĩ térã hetave. Péva hína papykõi. Araporu. Accidente de uso. Jahechakuaa araka'épa ojepuru pe tero. Ikatu ko'ág̃a jaipuru hína mboyvegua, yma, kuehe, jaipurumava'ekue, upeigua jaipurúta hína, ne'ĩra jaipuru, ha oĩ avei umi mo'ãva, jaipurusemo'ã, jajaposemo'ã ha ndajejapojepéi, ndoikói jepéi chugui mba'eve. Ja'ysa'yja upéicharõ araporu ág̃agua. Ja'érõ rembireko, ha'érõ che péa che ao, ko'ág̃a hína che ao. Upéicha avei ha'érõ peteĩ kuñáre péa che rembireko, nda'éi hína amendataha hese ha ndaha'éi avei che rembirekore, ko'ag̃aite hína ha'e che rembireko, upéva oje'e ág̃agua. Ha upéi oĩ mboyvegua avei, ha'e hína umi tero ikatúva ñañandu ohasáma va'ekue. Che ha'érõ péa hína nde aokue, he'ise hína ko'ág̃a ndaha'evéima nde ao. Nde ao va'ekue hína. upéva oje'e aokue. Akãngue, nde ehechávo peteĩ vaka ha ere ja'úta vaka akãngue, pe he'ise ojejuka pe vaka ha oñeñakã'o chupe, ha upévare ndaha'evéima iñakã, akãngue. Upéicha oiko avei pe tero ha'éva hembirekore, péva nde he'ise ndaha'evéima ne rembireko, ikatu nde nde reko porã ichupe, ikatu ne amoakãratĩ ha ndaha'evéima ne rembireko, ko'ág̃a oiko chugui nde rembirekore. Upeigua avei jareko tembicharã aorã, upéva he'ise hína umi tero ndaha'éiva gueteri ne mba'e, ndoikói gueteri chugui mba'eve, katu oikóta katuete. Aorã péa ja'érõ péa che aorã hína, ja'e hína, ne'ĩra péa che ao katu che ao potaitéta hína. Rembirekorã avei ja'e peteĩ kuimba'e he'ikuaa kichihárare, péa che rembirekorã he'ise omendáta hese katuete, katu nomendái gueterei hese. Upéicha avei jaguereko ambue tembiecharã ha'éva pa'irã. Ha upéi ñamohu'ã hag̃ua jahecha avei umi araporu mo'ãva, péa hína oikomo'ã chugui ha katu ndoikói. Ha péa avei peteĩ karai ohayhúrõ peteĩ kuñáme ha upéi nomendái hese, ja'ekuaa péa hína hembirekorãngue. Omendátakuri hese, katu nomendái ha upévare oiko chugui hembirekorãngue, ndohupytýi. Pe tero ñemoambue jahecha hína, como los sustantivos tienen accidente, jahechakuaa oreko meña, accidente de género, papy, accidente de número, ha avei jahechakuaa mba'éichapa ñande ñe'ẽ guarani reko oguereko avei araporu, péa he'ise accidente de uso. Ha ko'ã arandukágui aysa'yje oikotevẽicha amyasãi ko marandu. Aguyje.